Uksa tuqinakatxa kamsapxakirakisa provincias markanakana markachirinaka, ukhamaraki dirigentes jilatanaka, kullakanaka, jupanakaxa llakt'ataw arst'apxaraki, ukapachparakiw phiñasipxi, akhama jan walt'äwinaka utjki khaysa puertos chilenos, Arica, Antofagasta, uksa tuqinakana. Ukapachparakiw jupanakax k'umiwayapxi kunjamsa jani katuqaña munapki autoridades chilenas aka delegación boliviana sarawayki uksa markana. Provincias markanakana autoridades irpirinakaxa wali qamasa chuymampiwa jayallat'awayapxaraki comitiva boliviana, canciller del Estado David Choquehuanca p'iqiparu khitinakatixa purt'awayapki puertos chilenos tuqinakaruxa. Ukampirusa ch'amanchawayapxarakiwa juk'ampi sarantapxañapataki. Yamakisa, irpirinakaxa k'umiqawayapxarakiwa autoridades chilenas markachirinakaruxa, kunatixa janiw phuqhapkiti tratados amtäwinakaruxa, sasaw arst'aniwayaraki. Edwin Lima Ramos, secretario general Esquillani, provincia Aroma markata irpirixa. Nanakaxa amuykipapxawa aka, ¿no? Aka, digamos, ukhama, digamos, tratadonakax utjpachachixay, digamos, a nivel mundial. Entonces, ukaxa respetasiñapay, pero jani jupanakax uk respetkapxitixa, pero nanakaxa, como autoridades, mayt'apxawa a las instancias pertinentes, kawkïrinakatixa, digamos, a nivel nacional apnaqkapxi, as ukaru purt'aspa aka casunakax. Janiwa jiwasaxa maltratataksnati por los hermanos chilenos. Mä qawqha jaqinakax, digamos, siemprepiniwa, digamos, jisk'achañ munapxistu a los hermanos bolivianos, yo creo que akaxa mä ist'aysnaxa, yo creo que akat mistañsnawa, hermano.